champion of the world, introducing Luis Pantera Neri. Naoya Monster. Sa ganap na ika-6 ng Mayo taong kasalukuyan ay atin na pong masasaksihan ang isa sa mga pinaka-inaabangan na laban dito sa ating bansa. At ito na nga po ay ang mapalaban itong si Naoya the Monster Inoue sa isa sa mga masasabi po nating elite fighter dito sa Super Bantamweight Division. At ito na nga po ay sa 2 Division World Champion ng Mexicanong si Luis Pantera Neri. Bago po natin maumpisahan itong video mga idol ay maaari po bang i-comment nyo po sa ating comment section kung saan kayo naroon para sa gayon ay atin pong malaman sa kung hanggang saan nga bang inaabot nitong ating ginagawang video. Ngayon sa video po kasi ito ay atin pong hihimay-himayin sa kung paano nga ba matatalo nitong si Neri ang isang Naoya Inoue. Hindi rin po kasi talaga basta-basta na boksingero lamang itong si Neri na dating naging kampiyon ng Bantamweight Division at Super Bantamweight Division. Kaya naman ang ibig sabihin lamang yan mga idol ay isa po itong si Luis Neri sa mga masasabi po nating dekalibreng boksingero na makakaharap nitong si Naoya Inoue. Dalawang kakayahan po ng boksingero ang aking nakikita na makakadapuli dito kay Inoue. Una, ang lakas kung sumuntok ng boksingerong makakatapat ng hapon na ito. Kung may kalakasan po kasing sumuntok ang kalaban, ay medyo nagiging maingat po kasi itong si Naoya Inoue sa pagpasok sa depensa nitong kanyang kalaban. Ito po'y dahil sa hindi po kasi ganoon katatag itong si Naoya Inoue sa pagtanggap ng suntok. Kaya naman kung mapapansin nyo sa kanyang ginagawang estilo mga idol, in and out na opensa ang kanyang ginagawa para sa gayon ay hindi maabot ng suntok ng kanyang kalaban. Ito po ay nagiging epektibo dahil sa hindi pa po kasi nagkakaroon ng kalaban itong si Naoya Inoue na mayroong pambihirang lakas kung sumuntok. Pero mababago kaya ito kay Luis Neri? Dahil sa talagang hindi din po kasi biro ang lakas nitong si Luis Neri na naging dahilan kung bakit sa kanyang 35 na ipanalong mga laban ay meron siyang 27 na knockout. At umabot pa nga po sa 70% ang knockout ratio nitong si Pantera Neri. Indikasyon lamang ito na may diin din po talaga ang suntok nitong si Luis Neri na pwedeng puminsala sa kanyang kalaban. Pangalawa ay ang pagiging isang agresibong boksingero. Kung inyo po kasing sisilipin ang isa sa mga nagpapayanig kay Naoya Inoue mga idol, ay nangyayari po lamang ito kung ang kanyang kalaban ay wala pong takot na pumasok sa kanyang depensa. Ito po dahil sa nakasanayan na kasi nitong si Inoue na siyang umaabante sa laban at nagdidikta ng face ng laban. Kaya naman kung ang kalaban ay magiging agresibo at hindi magpapakita ng takot sa kanyang harapan, na talagang makikipagbasagan ng pagmumuka at hindi iintindihin ng pinsala, ay siguradong manginginig din po ang tuhod ditong si Naoya Inoue sa kaba. At ang likas na mga kakayahang ito ay kakayahan po nitong si Luis Neri na isa pong agresibo at volume puncher na signature moves ng mga Mexicanong boksingero sa pagdapuli ng kanilang mga kalaban. Ngayon mga idol ay ano sa tingin nyo? Uubra kaya ang estilo nitong si Luis Neri para talunin sa unang pagkakataon ang isang Naoya the Monster Inoue? I-comment nyo na po ang inyong magiging komento dito sa ating comment section para sa gayon ay atin yan mapag-usapan. At bago po natin masaksihan ang malaking laban na yan, ay atin muna pong balik-tanawin ang nagdaang laban ni Neri na kung saan tinanggalan nitong si Neri ng pangarap ang mga hapon nang sipakin nito ang undefeated noon at dating may hawak ng WBC Bantamweight World Title belt na si Shinsuke Yamanaka. Si Yamanaka ay may kartada noong 27 panalo walang talo at may 19 na nanakaw dito sa kanyang 27 na ipanalong mga laban. Itong si Yamanaka ang kinikilala po noong Naoya Inoue, pero nagbago po ito nang makalabanan nito si Neri.
dahil sa ito po pala ang kanyang magiging huling laban na makapagpaparetiro sa kanya pagkatapos maranasan ang pinakamasaklap na pagkadalo dito sa Mexicano na kalaban. 指名挑戦者が青コーナー、戦績は単勝のうち17勝がノックアウト。1位ルイネル歓声なのか、大歓声の中、今試合が始まりました。まずはジャブを打ってきました。もう一度ジャブを。そうですね。攻めていきますよ。1ラウンドから目離した。おっと、いや、ジャブの掛け合いです。 Sa unang bahagi pa lamang ng laban ay kapwa na agad nagpapakawala ng mga matitiing kombinasyon ng dalawang ito na kung saan ay wala maski isa sa kanila ang gustong magpadikta sa laban. Pero makikita po ang determinasyon nitong si Neri na gustong puruhan na agad itong kampiyon na hapon na kung saan ay parabang ayaw talaga ipadaan nitong si Luis Neri ang katapusan ng laban sa isang diskusyonan. Kaya naman pinaparamdam agad nitong si Neri sa kanyang hapon na nakalaban sa kung ano nga ba ang dapat nitong katakutan. パンチですよね。返しのパンチ。はい。ネリがストレートの後のこの右のフックですね。そうですね。チャンピオンは左のガードをしっかり上げなくてはいけません。これまでおっと右に左右。ネリのフックが飛んできた。来た時にはしっかりですね。ボディ。席にいてもセレスさん、ネリは非常にパンチ力があります。これまで世界挑戦経験者、さらには WBA の元ノックアウトして振ってボディワンツーしました。いいこれもかわしている。パウンディングフック、ここはブロックしている。もう本当にこう山中チャンピオンがもう左をしっかりと狙って倒す必要でしょうか。冷静さが欲しいですね。今のネリのパンチに冷静に対応していると見ていいですか。そうですね、してますね。ただ思ってるのはですね、はい、やはり丁寧にやっていくことですよね。足も動いている。ボディパンチ、そして陣営からは右を相手の胸に、山中の胸に。まだその動きが小さいところでこうなるべく当てていこうという。なんといってもハードマン、一瞬目には絶対にいかなかった。山中はそれより少し遠い。そうですね。はい。右のジャブを打ってきます。ボディ一発一発のパンチに会場。ネリの左キック。チャンピオンいいですね。これ冷静に。少し膝がガクンと落ちた。いやーね。いやでしょうか。しながら右をついていけば。Hindi po basta-basta nagpapatinag ang Hapon na si Yamanaka sa ginagawang estratehiya nitong si Luis Neri na kung saan sumasabay din po ito ng mga didiing kombinasyon sa tuwing itong si Luis Neri ay nagbabadyang pumasok sa kanyang depensa. Mahigpit ang laban ng dalawa na kung saan po ay naglalagatikan ng mga suntok nito sa tuwing lumalapat sa kanilang mga katawan. もらってるんですよ、ネリーは。なるほど。それ効いてますね。山中はパンチをもらいましたが、この後山中がネリにパンチを当てて、効いてますね、それ。山中当てました。はい。さあ試合が動くかもしれません。注目の第3ラウンドです。二度蹴り。ちょっとこう飲まれた感じもあったんですけど、2ラウンド目からもましたね。ああ、なるほど。大きな蹴り。チャンピオン陣営なんですが、右のジャブが当たっているので左は大振りではなくショート。左ショートね。はい。ね。結構強いんで、やっぱコンパクトにいきたいですよね。山中から来るフックよりも山中のポンプのストレートの方が早く当たるわけですね。今ネリの顔面を捉えですよ、ネリー。まさにコンビ。なるほど。ネリーはやっぱり大きな右から左。動いてますからいいですね。ここで足を使います。チャンピオンの山中、足を使ってここは右のジャブを打って、さあ徐々にタイミング、ちょっと距離が近づいてきてるんですよね。1ラウンド目よりも一瞬早いんですよね。一瞬早いアッパー、一瞬ですよね。それをしっかり足でさばきたいですよね。さあ現在左のストレート、ネリーフックや距離を取ります。右のジャブ、ネリー下へ打って、おっとこれは少しバランスを崩した。大きな山中のボディです。こういう時こそ、左のショート入りますよ。ネリの内割りに左の細かいショート、コンパクトなショートを打てるか。ネリ大きな右、山中の左ステップ、さあ距離を詰めてきた。その中の応援を味方に山中慎介、今夜か。試合は第4ラウンドに入りました。 PC はオープンスコアリングシステムを採用。4終わりと8ラウンド終わりにこれまでの採点が公開されるポイントという突き出しましたね。はい、ネリ
ガード上げて山田がガード上げてガードを上げれるか。山田が効いている。山田が効いている。右左右効いている。なんとかしのいでほしい。なんとかしのいでほしい。ガード上げてポリガードを上げてほしい山田か。左ショート第4ラウンド。なんと左右なんということか。なんということか。右打てばいいでしょ打てばいいでしょチャンピオン返す。チャンピオン返す。タオルボールでなんと山中慎介日本記録目前で TKO 負け。日本記録達成ならず。セコンドからタオル投入。レフェリーがそれを認めて TKO を宣言しました。ちょっと早かったね。Sa laban na ito ay nagluksa ang buong Japan dahil sa ito na po pala ang huli nilang masisilayan na lumaban itong kanilang kababayan. Na kung saan ay pagkatapos matalo sa laban na ito ay tuluyan na pong nagretiro ang undefeated nila noong kababayan. タオル早いですね。なんということか。